Bonjour à tous et bienvenue cette semaine encore dans l'émission Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu. Nou lé isi mèm, Bassin Labou, en cet après-midi de novembre, hein, au début du mois de novembre, où nou sa clip in ti pé pou zot, nou sa fé kèlk mizik pou zot, kèlk shanson pou zot, mé sa fé pa moin ki sa fé la mizik pou zot, sé Mamie Charlette ki sa fé la mizik pou zot. Koman sa va, Mamie Charlette ? Ah, mais ça va bien. Ça va bien. Bonjour, bonjour. Ça va bien, vous ? Ou lé an rouz zordi ? Ah oui, an rouz. Soulié rouz. Soulié rouz, rouz a lèv rouz, tout. Rouz a lèv rouz, oui. É kosa la arivé, linèt su la tèt la ? Fé in pé lintérésan. Ah. Fo dir ke Mamie Charlette, li èm in ti pé osi, li fé in ti pé, li, hein. Ben, ah oui, fé in ti pé. Konm la, oui, ben, mi an profit, mi di in koukou Kanal Austral. É bon anivèrsèr Kanal Austral. Ah, Kanal Austral ? Pou 53 ans, Jean-Claude Coindin. Ah bon, pou moin, parske Kanal Austral, sé pa son anivèrsèr. Non, sé pa lanivèrsèr, sé lanivèrsèr Jean-Claude. Ah, merci, merci beaucoup. Ah, ben oui, ben oui. Parske novanm, sé mon anivèrsèr. Sé out anivèrsèr. Voilà. É dopi 3 zèr di matin yèr. Ah, dopi 3 zèr di matin, alor ? Oui, oui, ou lavé 53 ans. Ah bon ? É la, sa di tout domoun kèl az moin néna. Ah oui. La, tout domoun i fo konèt kèl az moin néna. Ben oui, i fo dir, hein. Lé pa grav, lé pa grav. Ben oui, bien sûr. É ou la di konmsa, sa fé in émisyon avèk nou, Clip pou zot, pou fé ékout anou dé troi morso, parske ou ékout bien la mizik, ou, tou lé zour, ou ékout la mizik. Ah si, tou lé zour, mi èm bien. Hein. Ah ouais, kan ou ariv out kaz laba, la, ou alim la radio, anfin non, ou alim la télé. La télé, Kanal Austral, bien sûr. Voilà, voilà. I dor, i lèv Kanal Austral. Ah bon ? Ziska kan i dor, i rogard pa, sinon Kanal Austral. Tout la zourné, hein ? Ah oui. Mé apré, kan ou antann rogard Kanal Austral konmsa la, hein, kosa ou fé konmsa tout la zourné, ou ? Ben, mi fé dot aktivité. Mé antretan, mi èm bien rogard Kanal Austral. Voilà, ou fé in pé piman osi. Ah, sa, tou lé zour, sa. Se matin ankor, fine fé. Fine fé piman ? Ah oui. Hein. Tou lé zour, i rod pa le samdi, le dimansh, dé ki gingn in ti tan, sé piman. Ah bon, hein ? Donk, si la bezoin piman, Mamie Charlette, i koné sa, fo trapé. Ben. Hein, dakor, piman, mé ou fé pa rienk piman, ou fé masalé osi. Masalé osi. Masalé osi, hein. Ah oui, ben, masalé, piman, le ti rom aranzé osi. Ah, dakor, sa, troi aktivité ou néna sa. Oui. Rom aranzé, piman, épi masalé. É volay osi ansanm. Volay osi ? Mi soign volay pou manzé solman. Bon, ben, ou lé in shèf d'antrepriz. Ah oui. Hein. I trouv le tan. É i trouv le tan pou alé dansé osi. Ah, é ou fé la dans osi ? Ah oui, la dans an lign. Dans an lign. Ah oui. Mé na lontan ou fé sa la ? Ah, la fini in an. In an. Moi d'oktob, lavé in an, moin la rant dan le klub. Ouais. Mé la dans, i doi fé apépré 6, 7 moi. Ah bon, dakor, hein. É koman i apèl le klub, hein ? Le klub, sé la Joie de Vivre. É mi fé in gro koukou a tout mé kopine. San oublié la prézidant, na 82 an, èl lé sinpa. Èl i aprann anou tout dan lansanm. Koman i apèl ? Koman i apèl ? Ah, ben la, hein, sé Madame Payandi. Ah, la Joie de Vivre. Lé bon. In gro koukou, Madame Payandi. Oui, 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 oui. É oui, amoin antann nou bien dansé. Dakor. Parske i fo dir k'avèk ou la, kan i fo ni oir ou, i fo pran randévou koméla. Ah oui. Parske koméla, ant la dans, ant out bann piman, out bann masalé, out tann fé, tousa, é ou la pi tro le tan pou ni shé Kanal Austral. La, i fo pran randévou pou k'ou vien shé Kanal Austral. I fo pran randévou, voilà. Voilà, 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 voilà. É la politik, pa tro ? Ah non, pa vréman. Pa vréman la politik, hein. Non, pa tro. In zour pétèt ? In zour pétèt. In zour, kisa i koné ? Ah oui, kisa i koné ? Zamé tro tar pou bien fèr, hein. Ou lé ousa, ou dan Sint-Sizane, non ? Dan Sint-Sizane mèm. Ah, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Sirman dan Sint-Sizane, la, i fo pa tro fé de lonb, bann sat lé la, la, hein. Ah oui, ben. In pé lé la dopi lontan. Na dot i ariv osi. Dot i ariv, oui. Hein ? Ben voilà, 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 voilà. É an tou ka, néna in afèr ke ou sa fé ékout anou, é sa i ariv partou, sa. Oui. Dan ménaz domoun. Oui, Surprise dan ménaz. Surprise. Morgane. Hein, Morgane, son shanson. Hein. Ah, mi èm bien. Hein. Ah, mi fé in gro koukou osi, hein. Koukou Morgane, si ou antann amoin la. Morgane, nou koné ali bien, puiske tanzantan, Morgane i vien isi avèk nou, isi mèm a Bassin Labou, i vien fé kui manzé avèk nou, i vien manz in ti pé avèk nou. Oui. É tanzantan, ou pas in ti kou isi. Ben. É Morgane, ou yèm ali bien, ou ? Ah si, mi yèm ali bien. Mi yèm tout son shanson. Hein, mé ou koné ke Morgane na in frèr. Ah oui, Biscuit, yèr moin la vi. Dan le restoran, moin la vi Biscuit yèr. Ah ouais, ouais, ouais. Dan le restoran ? Èl lé zanti, oui, dan le restoran Bocage a Sint-Sizane. Ben la, si Biscuit i fé pa konèt ke li travay dan le restoran Bocage. Ah, ben moin la fine di, Mamie Charlette la fine di ousa ou lété yèr. Ah la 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 la. Biscuit qui écrit aussi toutes les chansons. De Morgane. Enfin, pas toutes, mais une bonne partie des chansons de Morgane, hein. La tèt poisson. La tèt poisson, par exemple, ça, c'est Biscuit, là. Par exemple, ça, c'est Biscuit. Voilà, voilà, voilà. Alors, pa domann ali si sé le frèr azé oubien le dezièm, tousa. Nou koné pa. Oui. Mé sa, sé rès ant zot fami, sa, hein. Ben, bien sûr. Voilà. É le morso ke sa fé ékout anou, i apèl Surprise Ménage. Surprise Ménage. Voilà. Voilà. Surprise dan le ménaz, oubien ? Dan le ménaz, ben, surprise. Ben, lé bon. Nou ékout sa, alor ? Ben oui. Lé bon, ben, lé parti, alor ? Lé parti. Alé, lé parti. Souvan mi pans aou, mon kafrine. Di ke sé ou ke mon kèr lé amouré. Mi tourn, mi vir, lé dir pou oublié mon lamour pou toi. Mi té sort travay, se zour-la mi rapèl ankor. Lavé rienk le shien té rogard amoin, té balans la ké. Dan la kaz tout té bien aranzé. Mèm mon linz travay té repasé. Mi sa la kuizine pou moin sof in pé kafé. Mi di pétèt té la parti la kaz ton momon. Si la tab té la lès in pas kayété. É la ti té lavé ékri dé ti mo, la mon larm té la koulé. Mi vé pa kroir, doudou, ke ou la fine alé. Difisil oublié. Mi vé zis rokomansé. Sa i fé mal amoin, moin lé oblizé alé. Fodra tout oublié, sirtou pa rokomansé. Mi lès aou sé dé ti mo. Kan ta lir sa, mi sra fine loin. Sirtou shèrsh pa rotrouv amoin. Dézormé vo mié ti viv san moin. In week-end nou la zamé pas ansanm. Solman kamarad i ariv, i klaksone. Mi sa pa rès toultan sèl dan la kaz. Moin osi, moin lé zenn, na le droi amizé. Mi té voulé dir an fas de ou, mé domaz ou la poin lèr pou rantré. Mi sava, moin lé fatigé. Mi sava, ta gingn ton libèrté. La té la mèt amoin dan in bon pétrin. Sorti mi rotrouv amoin mon tousèl kafrine. Mé ti mank amoin té. Domann amoin kèl port i lé. Le soir mi dor, mi rèv aou kafrine. Moin lé maléré. Di pa moin té la fine oublié. Tousa lamour moin néna pou toi gaté. Mèm si mi koné moin la dékoné. Wi, té pa in manièr pou toi alé. Mi vé pa kroir, doudou, ke ou la fine alé. Difisil oublié. Mi vé zis rokomansé. Sa i fé mal amoin, moin lé oblizé alé. Fodra tout oublié, sirtou pa rokomansé. Mi vé pa kroir, doudou, ke ou la fine alé. Moin lé oblizé alé. Difisil oublié. Mintnan fo asimé. Mi vé zis rokomansé. Non, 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 non. Sa i fé mal amoin, moin lé oblizé alé. Mi èmré k'ou rovien. Fodra tout oublié. Repran in nouvo shemin. Sirtou pa rokomansé. Ében, nou lé la ankor, nou lé de retour isi mèm dan sèt émision i apèl Clip pou zot, avèk Mami Charlette, la, avèk nou tout de rouge vêtu, hein. É Mami, linèt de vu ou mèt dan la min, é linèt solèy ou mèt su la tèt, fé lintérésan. Voilà. Parske Mami i fé lintérésan. Voilà. Alé, kour dèrièr. Kosa i vé dir, kour dèrièr ? Bin, la shanson. Ah bon ? Ah oui, lintérésan, kour dèrièr. Ah bon, alor, hein ? É néna in afèr ou i èm pa. Mové lang. Ah, mové lang, la di la fé. Hein. Ah oui. Sa néna in bonpé, sa ? Ah, néna in bonpé mèm. Hein. Tou lé zour néna sa, mové lang, la di la fé. Hein. Ébin. Ah bon ? É sa, sé Afatia ki group sa, hein ? Afatia, voilà. Néna le mésyé, néna le madam. Oui. Banna i abit laò, Plato Kayou, dan lé O de Saint-Paul, laba. Zot i vien fèt, mi kroi, zot 20 an d'aktivité ansanm, dèrnièrman, ou 30 an, hein, mé néna in ti dout la, mi koné pi, parske moin té pa tro la dèrnièrman, hein. Mé an tou ka, néna in shoz lé sir, sé ke morso la, na lontan ki égzis, é dopi ziska zordi, le morso lé touzour d'aktualité, konm i di. Ah oui, mi èm bien le morso. Hein. Ah oui, mové lang la di la fé, lamour la poin laz, mé voilà, mi èm bien. Ouais, ouais, ouais. In koukou Afatia. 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 In koukou aou. Alé. Hein, lé bon alor, OK, alor. Nou va ékout sa dan in instan, mé avan la, hein, fodré dir amoin in ti kou, hein, poukoi la shoizi morso la ? Parske néna in bonpé d'moun otour de ou i fé mové lang ou koi ? Bin, an fèt, néna i èm kozé. Hein. Ou koné, demoun i èm kozé. Hein. Bin, mové lang la di la fé, i èm rienk fé la di la fé. Hein. Bin, moin la shoizi se morso la. Ouais, ouais, ouais. I tonm bien. Hein. Bin. É dopi laz k'ou néna, dopi avan, na touzour demoun la touzour fé la di la fé. Sa, sé in afèr i shanj pa, sa. Bin, pa vréman. Na toultan. In pé, oui. Néna toultan, sa. Na toultan. Bin, ah oui, i mank pa sa. Tou lé zour, néna sa. Défoi, ou fé pa in kont avèk. Hein, néna in pé, néna mang i fléri. Oui. Apré, néna mang i vien vèr. Apré, i mir. Apré, néna mang i mir. Mir, oui, voilà. Apré, i tonm atèr. I tonm atèr. Voilà, hein. An tou ka, mové lang, ali la, li fléri pa. Non. Li vien pa vèr. Non. Li mir pa. Li rès parèy. É li tonm pa atèr mèm. Li tonm pa atèr. Li rès toultan d'aktualité. Toultan. Voilà. Toultan na mové lang. Toultan na mové lang. Ou pé fé sak ou vé. Ah, demoun i koz mèm si ou. I koz mèm. Ah oui. Lé bon. Mé di, lès kozé, moin, la lang la pou lézot. É la, si demoun i koné ke ou fé in ti pé lintérésan avèk out linèt anlèr. Bin, mi fé ésprè sa. Mi koz azot ankor plis. Bann mové lang la, la. Bin, bann mové lang la. Fé, lès azot kozé. Bin, lé bon, alor. Bin, nou ékout tout de suit. Bin oui. Afatia avèk le morso i apèl Mové lang. Mové lang, la di la fé. Lé bon. Voilà. Alé, lé parti. Plato Kayou, Sakala Prod, Saint-Paul, 974, La Réunion. Mové lang, la di la fé. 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 Hey, hey, hey. Kan mi réfléshi, mi grat mon natir. Mi sava loin dan mon pansé, si mon pasé. Mi kont mé zami si lo bout mon doi. Kan mi kont mé zènmi, sa lé konm lo kou dan mon natir. Si bor trotoir, mon dignité lé san valèr. Si bor trotoir, mon intimité lé dévoilé. Si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé. Si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang, la di la fé. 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 Hey, hey, hey. Moin la émé, li lété lib. Zaza Kerbérou, fanm dan boukan, li la émé. Li lé bien jenn, mi rokoné. Konm di lo provèrb, lamour la poin laz. Si bor trotoir, mon dignité lé san valèr. Si bor trotoir, mon intimité lé dévoilé. Si bor trotoir, mon répitasion lé bien souyé. Si bor trotoir, mon vi privé foutu anlèr. Mové lang, la di la fé. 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 Hey, hey, hey. Ébin, nou rovoila, nou la, nou lé toujour la, mami. Bin oui, toujour la. Dan lémision Clip pou zot sèt semèn, hein, avèk dé morso ke nou ékout talèr, konm Morgane, dé morso konm nou vien ékouté isi mèm avèk Mové Lang, hein. Mové Lang, la, tout à fait. Épi, bin, ah, out zistoir Mové Lang, koméraz, tousa, ou yèm bien, hein ? Mi yèm bien, ah oui. Parske la, ou la désid de shoizi in ot morso pou nou, i apèl Koméraz koté la kour. Koméraz koté la kaz, plito. Koté la kaz, hein. É sa, sé Claudia ki shant. Claudia. Claudia, hein, é Claudia ki n'est que la fille de... La fille Joël Lamonge. Voilà, la fille. Mi yèm bien ékout ali shanté. Hein. É kan li dans osi, mi yèm bien. Coucou Claudia. Mi yèm aou. Dakor. Alor, de tout fason, la, li lé pa la fiy son papa pou rien. Ah non, non, li lé pa la fiy son papa pou rien. Bin, an tou ka, néna kékshoz ke li la gagné avèk son papa, ah, sa, sé sir. Sé la shanson. La shanson, voilà. Voilà. Pétèt ot shoz, mé sa, nou koné pa. Hein, mé an tou ka, la shanson, li la gagné, hein. La shanson, oui. É Claudia na u lokazion de vnir isi, Bassin Labou, avèk nou plizièr foi, hein. Oui, oui. É an plizièr foi. Sé kèlkin de timid, hein. Timid, voilà. Li koz pa bonpé, mé an tou ka, néna in afèr li gingn fé, sé shanté, hein. Shanté, dansé. Ah ouais. É néna in kou ma poz ali la késtion pou savoir kisa i ékri son bann morso konmsa, la. Èl i di amoin son papa mèm défoi. Ah, dakor. Bin, donk, i fo kroir pétèt, hein, mé lé pa sir, mé ke se morso Koméraz dan fon la kour la, pétèt sé Joël la ékri sa. Bin, pétèt osi, mé sé Claudia la shanté. Ah oui, sé Claudia la shanté, hein. Ah oui, bin. Mé pa rienk son papa, Joël, hein, ki la ékri bann morso konmsa. Dayèr, nou fé in ti koukou a Joël, hein. Ah oui, in gro, gro koukou a Joël. Voilà, Létan Salé, hein, Létan Salé. Laba, hein. Bin oui. Nou ékout sa tout de suit ? Bin oui. Lé bon, alor, alé, lé parti avèk Claudia. É le morso i apèl Koméraz dan fon, koté la kaz. Koté la kaz. Koté la kaz. Alé, lé parti. Eh, lontan, i ariv la, hein ? Travay atann azot. Ma tro tar, nana La Rényon, hein ? Sort an Frans, i ariv, sa travay atann azot. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Imazine azot ke isi La Rényon, si i kontinié konmsa, ziskousa nou va alé ? Na konbien de moun i sort an métropol, i ariv La Rényon, zot plas biro i atann azot. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Mé papa, momon la touzour di anou, sa la vi koméla, la pa parèy. K'in ariv La Rényon, zot plas travay atann azot. Hein ? Ma tro tar. Si ti vé réisi, rod atoué in plas travay, kré in lavnir pou ton zanfan. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Isi La Rényon, nou néna problèm somèr, avèk problèm planté, sa la zamé pi rézoli. Sété pli zoli kan ou sa rod travay. Néna in provèrb i di, si ou na poin piston, rès la kaz momon. Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? Oté La Rényon, La Rényon, oté La Rényon, koman sa va, tro la magouy ? sa pa piston. Ében, nou lé la, nou lé toujour la, nou lé ankor la dan sèt émisyon Clip pou zot. Sèt semèn avèk Mami Charlette, la rozoinn anou isi mèm Bassin Labou pou clip in ti pé pou zot, in. É Mami, nou na dé morso k'ou yèm bien, ou yèm bien séga piké, ou. Ah, séga piké, oui. In. É kan ou fé la dans tou lé semèn konmsa la, in, zot i dans koi alor, in ? Sé la dans an lign. Ah, i dans pa séga piké, ba ? Bin, défoi, kan i fé in ti sorti, in foi dan le moi, bin, i dans le séga piké. Ah bon ? Mé sak ni sa aprann, sé la dans an lign. Ah, dakor. Bin. Mé kan zot i fé sorti konmsa, zot i sava, in ? Bin, i sava Cap Marine, Lagon Bleu, Tourne-Brosse, à la Plaine, in ti pé partou. Ah. É an bis ? An bis, oui. Ah bon ? Le bis i amenn anou, i rotourn anou shé nou. Ah bon ? Bin, alé bien, fé in ti sorti. É koman konmsa, in foi tou lé semèn, tou lé 15 zour ? Non, sé in foi par moi. In foi par moi i sort. Oui. É tou lé semèn, ou sa dansé ? Ah oui, mé sa aprann dansé. Ou sa aprann dansé. É apré la, ou dans. Parske, vé dir, kan ou té jeune, ou té koné pa dansé ? Ah non, moin té koné pa. Akoz ou la aprann tar konmsa ? Ah bin, sé konmsa. Sé le destin. Sé le destin. Lontan, ou koné, kan lavé marmay i grandi, lavé le mari, i fé le ménaz, i okip la kaz, mé lavé pa le tan. In, in. Ou koné, bann mésyé lontan la, i èm pa madam i sa dansé. Bin. Mé sa pa rès dan la kaz tou lé zour. Ah non, i fo mi sort in ti pé, sinon sa, le strès va mont tro dési moin. Bin oui, bien sir. Ah, mé mon tèt va bloké. In, in, ouais. Ah non, bin, mi préfèr alé dansé. In, in. É i fé konm in spor, alor. Konm in spor, bin voilà. Voilà, voilà, in. Mi èm bien, ouais, ouais. Mé banna di amoin konmsa, k'ou sa dansé prèsk tou lé zour. Ah oui, le lindi, mardi, mèrkrodi, jédi, domin matin, mi sava la. Tou lé zour sa dansé ? Ah oui, tou lé zour. Mé la janm la i tien mèm ? Ah, la janm la lé solid, sa lé pti, mé lé solid. La dans an lign. La dans an lign. In, in, é la dans an lign, i dans sur kèl shanson sa ? É, bin, an fèt, dé shanson, par égzanp, Les Démons de minuit, la, ke nou devé aprann. Ah, zot i dans Démons de minuit ? Oui. Ah. É apré, néna dot, néna plizièr tit. Ah, ah. Mi oubli in ti pé le tit. Ouais, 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 ouais. Bin, mi dans plizièr. É pou aprann in shanson, sétadir la dans sur in shanson, konbien de tan i fo a pé pré ? Ah, bin, défoi, sa va 1 èr de tan osi dési in sèl shanson, in. Ouais, ouais. In sèl dans. Toultan, i aprann, i aprann ziska tan i koné. É voilà. É apré, kan zot i sort, sa va dan lé bis, la, sa dansé dan dé zandroi in ti pé partou. Bin oui, nou dans, bin. La, oui, par égzanp, dan in réstoran, bin, nou sava, sak i koné dansé, bin, nou dans, nou shant, i donn anou dé shanson osi pou aprann, dé shanson lontan, mé nou shant épi nou dans, ni amiz anou. Ah, dakor, alor, dakor. Bin, ah oui, mé bien. Sé pou sa ke la, ou la shoizi in morso de Misty. Parske ou yèm bien morso Misty. Ah, ah, sa i bouz bien, sa, mi dans bien la dsi, moin, laba. Ah bon ? Konmsa, dansé. É i dans osi sur morso Misty, défoi ? Non, sé pa la dans an lign, sa la, in. Sa, laba, i mèt la mizik, bin, nou dans. Ah bon ? Ah oui, nou dans bien, nou yèm bien, i bouz bien. Dakor, é le morso ou la shoizi pou nou la, sé Rosanna. Rosanna, oui. Rosanna, té pa le ri, sa ? La pa le ri, pa la Rosanna, non ? Ah, bin, ou le ri Rosanna, mé sa la, la shanson. Ah, sa sé la shanson, alor. Dakor, alor, in. Bin, ton non lé afishé partou, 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 bin, sa lé bien. Ah, ton non lé afishé partou. Dakor. É bin, mé kan ou ékout, kan ou shant bann, ou dans bann morso konmsa, ou ékout lé parol talèr ? Ah, bin oui, i ékout tout. Mé a fors ékouté, ékouté, parfoi ou koné. Parfoi ou pou shant le morso an antié talèr. Bin oui. Alé, bon, la proshèn foi, i paré ou vien shanté pou nou la, alor. Bin oui, la proshèn foi, ma vni, ma shant in pé. Lé bon, Rosanna. Misty, alor. Bin, lé bon, nou ékout sa tout suit, alor, in ? Oui. Mé bon, alé, Misty, Rosanna. Mamzèl koz in ta. Rosanna, sé in mamzèl néna toupé. Èl i koz in ta èk son filé tro bien koupé. Ti mamzèl la, sa i èm trèn dan lo kartié. Kan li pas par la, son zorèy lé bien fourné. Mamzèl koz in ta, son ti non gaté. Akoz de son lang ki roul, déroul tout la zourné. Oh, li èm sa, li lé kanmèm bien aprésié. Èk Rosanna, fourmi sou la tèr domoun i koné. Mamzèl koné rienk rakonté, li a pa bout, li vann atoué. La rèn koméraz di kartié, li rouv la boush pou invanté. Mamzèl koné rienk rakonté, li a pa bout, li vann atoué. La rèn koméraz di kartié, nomé pli for ke la NPE. Oté Rosanna vèy si toué. Mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé afishé partou, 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 partou. Oté Rosanna asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé afishé partou, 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 partou. Oté Rosanna vèy si toué. Mamzèl koz in ta i apèl atoué. Ton non lé afishé partou, partou, ils sont embrassés et tout, hein. Ça fait un moment que ça dure, cette histoire, hein. In gro zana, sak i vé détay, la bien tonbé. Arèt èk sa, inn sé kat ta rogrété. Èk ti fanm la, shak sekré lé dévoilé. An plis ke sa, la pa li la di, la pa li la fé. Mamzèl koz in ta, son ti non gaté. Akoz de son lang ki roul é déroul tout la zourné. Oli èm sa, li lé kanmèm bien aprésié. Èk Rosanna, fourmi sou la tèr, domoun i koné. Mamzèl koné rienk rakonté, li a pa bout, li vann atoué, la rèn koméraz di kartié, li rouv la boush pou invanté. Mamzèl koné rienk rakonté, li a pa bout, li vann atoué, la rèn koméraz di kartié, lo mé pli for la NPA. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta, i apèl atoué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, vèy si toué. Mamzèl koz in ta, i apèl atoué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Oté Rosanna, asé atoué. Ramas mantèr va rotonm dési toué. Ton non lé fiché partou, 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 partou. Mamzèl koz in ta. Apré le morso de Misty, Rosanna, é bin nou la toujour de retour isi mèm sèt aprémidi, Bassin Labou, isi mèm la ousa na le studio de kuizine, le studio de mizik, studio plein air, in, Bassin Labou isi avèk Mami Charlette isi, ki fé anou le plézir de klip in ti pé pou zot la sèt aprémidi, la. Mé bon, kan banna i rogard lémision, défoi lé le matin, défoi laprémidi, défoi le soir, in, nou di laprémidi, in, parske nou lé la laprémidi, in. Oui, oui. In, pa mal de morso konmsa k'ou la fé. Mé si mi konpran bien la, ou la fé ékout anou ke rienk bann morso séga. Bin oui, mi èm bien. Mi èm bien séga. Parfoi morso lamour, mé la zordi sé morso séga. Mé morso lamour, kisa néna ? Ah, Jean-Pierre Boyer. Bin, Jean-Pierre Boyer, ah, bin, bon, bin, nou fé in ti koukou a Jean-Pierre. Ah oui. Parske na lontan Jean-Pierre pankor ni in ti kou shé nou, in. Oui, mé ouais, li dan Kanal Austral. Ouais, sé klip. Mé la, bientô li va ni in ti kou shé nou, in, voilà, in. Bin oui, koukou Jean-Pierre. Voilà, de Saint-Gilles laba, koukou Jean-Pierre, in. Mé tanzantan li apèl amoin in ti kou, li anvoy amoin in ti mésaz, koukou Jean-Claude, koman sa va, sa ? Ah, sé in bon boug, sa, in. Ah, bien, bien, sé shanson osi. Ah ouais, ah ouais, voilà, in. Bin oui. Alé, sé shanson lamour. Mé zordi sé pa shanson lamour. Non, zordi sé plito séga. Séga, in, séga. Avèk in dernié morso pou finir lémision isi, in morso de Ségaël. Oui, Ségaël. É le tit i apèl koman ? In ? La lang la pou lo zo. La lang la pou lo zo. Mé sa, sé koz, si moin, si zot i vé. Ah, sé koz, kozé. Voilà. Voilà, voilà, in morso de Ségaël. Sé l'un des morceaux la mieux marché de Ségaël, sa. Ah, bin, ziska lèr, in. Ziska lèr, in. I marsh bien, in. Alor, si mi konpran bien, na mové lang, néna koméraz, néna Rosanna avèk ton non fiché partou, partou, bin. Néna ankor Ségaël avèk la lang la pou lo zo. La lang la pou lo zo. Tout se bann morso la fé ékout anou la, sé in ti pé bann kozman kouyon, sa. Bin, lé bon, sa. Lé bon, sa, alor. Sa pou fé kozé mèm, sa. Sa sé pou fé kozé mèm. An tou ka, ou néna in pakèt de moun pou fé kozé, ou an tou ka, in. Ah oui. Mé bon, alor, nou lé an débu de se moi de novanm la, in. Bon, apar le bann kozman ke nou la fé la, nou na osi dèrièr nou in bon ti pé de flèr, ah oui, konmsa, bien fleuri. Nou lé fleuri sèt semèn la, in. Oui. Sé parske sé la Tousin. La Tousin, oui. In. É la Tousin la, in, na dé dat. Néna le premié, ki lé la fèt de tous les saints, ou la, tout demoun i sava simetièr. É apré, nou na le 2 novanm, ou sé la fèt dé mor. La, oui. Sa la mèm. Oui. Le jour où lé né. Ou le jour où lé né. Voilà, le jour. Eh, ma la marshé dan la vil Sint-André, la, hein ? Hein ? Ah oui. Ah bon ? Dan lanbilans, la parti dan in matèrnité, in sant lété fèrmé. Hein ? La reparti dan in not vié matèrnité. Hein ? An fèt, mi di pa sa méshaman, mé lavé dé ra dedan le soir. Ou la akoush amoin dan in matèrnité, lavé le ra dedan ? Oui, lavé lé ra. Bin, é kan ma la akoush aou, figir aou lavé fin. Amoin lavé fin ? Mon Dié, tèlman ou lavé fin, out ti zong la, té grafine aou mèm dési out figir. Ma té oblizé trap lo tété, doné vit, hein. La kaz, kan i akoush, i lav in ti pé èk dolo sho. Oui. Mé laba, ou lé matèrnité la, kosa sa sort dolo sho. Mé ou té kri tèlman i plèr. Ah bon ? Ma la donn lo tété pou tété. É la, ou la arèt pléré. C'est pour ça que tous les débuts de novembre, quand arrive la Toussaint et la fête des morts, ben, quand c'est la fête des morts, c'est aussi mon fête. Out fèt, voilà, ou lé né le 2 novembre. Voilà, à 3 heures du matin. Voilà, voilà. Et c'est pour ça que nou na des fleurs. Mais maintenant, nou nora des fleurs tout le temps ici, tout le temps. Bassin Labou. Eh oui. Voilà, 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 hein. Ben, lé bon, alor, ékout, nou ékout tout de suite ce morceau-là, oui, bien sûr. C'est Gaël, La lang la pran lo zo, alor, hein. Lé bon, alor, hein. D'accord. Et puis nou di bon, au revoir aussi, non ? Non, moin néna in ti mésaz a fé pasé. Ou néna in ti mésaz ? Ah oui. Eh, nou ékout morso, apré nou vien ékout in ti mésaz. Oui, lé bon, d'accord. La lang la pran lo zo de Ségaël, é apré nou néna in ti mésaz de Mamie Charlette. Voilà. Alor, tout de suite pou zot. Alé, lé parti. Alé. Ça va bien, Antoine ? Ça va. Regarde ça. Koman i marsh ? Mon Dieu, vo mié sa va parske ma pa anvi travay. Sé lé pli marsh pou moin, sa. Intérésan. Koz, si moin, si ou vé, di di mal dan mon do. La lang, la lang na poin lo zo. Di ninport koi si moin, sa lé touzour lo mèm trin. Sa i fé mal, mal zot koko. Kan zot i voi amoin pasé, dan zot tèt sa i komans kozé. Zot mantalité sa i fé pa moin rir. Mon vi pou zot lé kom in shanson, zot i shant ali dan. Ében, nou lé la ankor, dernièr parti, dernièr lign droit de sèt émisyon Clip pou zot avèk Mamie Charlette sèt semèn, isi mèm sur Kanal Austral, avèk in ti mésaz k'ou di amoin konmsa k'ou vé fé pasé, in ti mésaz mi vé fé pasé pou mon ti zanfan Julien. Li la rouvèr in salon koifèr a Beauséjour, pré de la CAF. Mé li èmré ke demoun i vien koifé. É li fé dé ti désin dan la tèt. É li pran pa shèr, li pran ke 20 éro. Oui. Donk, si tout le moun lé intérésé, ben, zot i vien koifé. Lé bon. Voilà. É sé koifèr om, in, man, klasik man. Ah, je veux dire homme. Klasik man. Voilà, klasik man, in, voilà. Néna Calix lot koté laba, i rogard anou. Calix, i vien koifé la, ou vien, in, i fé ti désin dan out tèt. Mé Calix, a son az, sa fé ankor désin dan son tèt. Ah, mé la poin laz, lamour la poin laz, la di. Ah, ben, lé bon. Dakor. Voilà. An tou ka, mèrsi bien, Mamie Charlette. Nou lété dan lémisyon Clip pou zot. Ben oui, é mi fé in gro koukou tout le moun, tout mé zanfan. Calix, tantine Zaza, tout le moun mi koné, mi di azot koukou. É gro bizou azot tout, é au revoir Kanal Austral, é mèrsi bien. Lé bon, alor, nou va dir mèrsi osi a François ki lété dèrièr lé kaméra. Oui, François osi, é Christelle. É Christelle, ki, sèt semèn, in, Chloé lété parti, donk di kou, Christelle lé resté, é Christelle lé a la réji aktièlman, in. Eh oui, mé mèrsi Christelle. Voilà, voilà. Mèrsi bien. Nou artrouv la proshèn foi, alor. Ben, la proshèn foi, oui. Lé bon, OK. Ben, nou osi, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon Clip pou zot sur Kanal Austral, bien entendu.